A hk'e le maˇ heˆ. Liꞈ mehˆ hkawˇ k'o အချည်းနှီး မဟုတ်ပါ။ Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'o အလကား မဖြစ်ဘူး။ Oˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. 1042 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le, ပြင်သစ် France, Faˍraˍsiˍ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, အတွေးအခေါ်ရှင် kaꞈ hpehꞈ ve, dawˇ peu dawˇ k'awꞈ te ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, Albert Camus bvuhꞈ taˍ ve The Myth of Sisyphus k'oˆ ve, Siˍsiˍhpaˆ ve a poˍ kaˇ law k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, Siˍsiˍhpaˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi a, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ ve jawˇmawˇ ceˇ. Heˍ puiˉ ve, awˬ lehˉ k'awehꞈ maˇ ve, hk'aˬ hk'e taw taw le k'o, yawˇ hui ve Heˍlaˍsaˆ ve g'uiˬsha, Zuˇ g'uiˬsha hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ lehˉ k'awehꞈ te leh heˍ ve pa taw, yawˇ hui g'uiˬsha teˇ hpaˍ chi jehˬ daꞈ leh, Siˍsiˍhpaˆ htaꞈ danˬ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve danˬ le k'o, haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ shiˍ htaꞈ nawˉ hk'aw hk'oˆ lo hpfuhˆ taˆ e tcuh ve. Hpfuhˆ taˆ e leh nawˉ hk'aw hk'oˆ hawˉ a laˇ gaˬ k'o, tehˬ ha te k'o k'awꞈ loˇ chehˇ ve mvuhˇ lawˬ k'aˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ e ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ taˆ e ve, nawˉ hk'aw hk'oˆ gaˬ k'o, tehˬ ha ve o, teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ loˇ chehˇ ve, nawˉ teh maˇ g'a. Hpfuhˆ taˆ e ve gaˬ k'o k'awꞈ loˇ chehˇ ve, k'awꞈ yaꞈ e ve, hpfuhˆ taˆ e ve gaˬ k'o k'awꞈ loˇ chehˇ ve, chi hk'e ve danˬ teˇ maˬ piˇ ve, yawˇ a keunˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le, Siˍsiˍhpaˆ awˬ pon haˉ pui shiˍ hpfuhˆ taˆ leh nawˉ hk'aw hk'oˆ gaˬ k'o k'awꞈ ce laˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a yaꞈ leh k'awꞈ hpfuhˆ taˆ e leh nawˉ k'awꞈ gaˬ k'o k'awꞈ ce ve, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, teˇ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi hk'e ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ Siˍsiˍhpaˆ htaꞈ te tcuh taˍ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ bon maˇ tawˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi, Siˍsiˍhpaˆ hk'a shuˍ ehˍ awˬ bon maˇ cawˬ caweh ehˍ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ caweh ehˍ ve htaꞈ te chehˇ ve leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ gaˇ leh vaꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve, hpeˆ dawˇ chehˇ ve, yaˇ hu duˬ hu chehˇ ve, miˇ yaˇ awˬ pon te chehˇ ve, bon kanˉ awˬ pon te chehˇ ve k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ peu-eˬ mehˆ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yoˬ hehˉ laˇ. G'uiˬ yawˬ tuˬ ve haˍ taˆ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'aw jaw tuˬ yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, kanˉ te ve yehˬ k'a awˬ pon, miˇ yaˇ awˬ pon hpu ca ve, kanˉ te ve jeˇ yanˇ maˇ cawˬ, yawˇ k'ai ve laˬ ve a mawˬ tawˍ kaˇ g'a paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te leh shiˍ k'oˍ piˇ chehˇ ve, teˇ nyi gaˬ leh a, suh ve ceˇ. K'o, yawˇ suh maˇ maˇ mawˇ sheˍ hpu hk'a biˇ ca teh-oˬ. K'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ miˇ ma, maˇ maˇ mawˇ sheˍ ve pa taw leh, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, a shu a heuˆ le. Kaˇ g'aꞈ paˍ heuˆ ve, yawˇ ve kaˇ g'aꞈ paˍ heuˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˇ g'aꞈ paˍ htaꞈ ma k'oˆ le, a loˉ ngaˬ ve pawˆ liꞈ chi kanˉ te caˍ jaˇ, hpu shi ca jaˇ dawˇ leh ngaˬ ca teh-a laˇ ve law k'oˆ ce. Awˬ bon cawˬ laˇ yawˇ awˬ pon, shaˍ hteˇ awˬ pon. Chi hk'e le ve naˉ g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ peu-a nyi, dawˇ k'awꞈ-a nyi, awˬ lawn maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ caweh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve cawˬ leh naˍ, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ pon, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a ve a hk'e le hpehꞈ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te-a ve k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-a laˇ ve awˬ hk'aw lo a hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hk'e le ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ-a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ teh-a leh a hk'e le maˇ hpehꞈ awˬ bon cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh awˬ yanˇ piˇ leh te htaˇ, oˇ awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ gaˬ k'o awˬ bon g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi baˬ laˬ maˍ paˍ kaˍ saˇ meh maˇ heˆ. Hk'aˬ ma te-a kaꞈ hk'aˇ-a kaꞈ maˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ-a laˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn shehˆ maˬ shehˆ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo, a hk'e le maˇ heˆ awˬ mehˍ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ-a k'oˆ ve htaꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi, awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ lawn aꞈ kehˉ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 4 te leh 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn zuhˬ ve yoˬ k'oˆ k'o kaꞈ, g'aw ha k'o na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 4 te leh 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Ngaˬ lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ leh, a pehˉ meuˇ hko teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ te taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ ve yehˬ 13 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a te ve le. Nyi sha ve hko teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ te taˍ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ te keu taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve le, yehˬ lonˉ le nyi sha jaˇ ve. Hko oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ tuˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pon teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ duˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍchoˇ kanˬ kaꞈ, ngaˇ kanˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te a tuˬ ve yoˬ hehˉ. Ngaˬ lehˬ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ vuiˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yoˬ. Conˬ teˇ baˆ hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ, awˬ ceˬ geh paw la ve yehˬ yaˇ teˇ g'uiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw hk'a chehˇ jaw taˉ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ lehˬ ciˉ caˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaw g'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo hpoˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a maˍ laˇ chehˇ leh, ngaˬ geh awˬ miˇ ma i hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'a maˍ laˇ ve, cawˬ hpeꞈ laˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ miˇ ma i kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ jaw taˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ. Ngaˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, ngaˬ nyi ma uiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ g'a keunˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ te taˍ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˉ, yawˇ paw sha ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, yawˇ ve hawˉ yehˬ daꞈ ve, yawˇ ve zenˬ hkanˍ mvuhˇ, yawˇ htaꞈ hpyawˬ hpeꞈ laˇ ve, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, yawˇ g'uˇ suhˍ cawˬ aˉ ve chaw, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ la tuˬ cawˬ, yawˇ ve paw sha ve, yawˇ te ve yehˬ daꞈ jaˇ ve chi hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, pyawˬ jaˇ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ law. A hk'e le yoˬ, mvuhˇ haw g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ ce, te peuˬ-eˬ, te peuˬ-eˬ, te peuˬ-eˬ, oˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ oˇ ve oˇ hkui tcuhˉ chehˇ ve dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ leh ka naˉ ve 2, ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ ce. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ lawn 1 Yoˇhanˬ leh ka naˉ ve 2, 15, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ yeˬ, luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Paˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. A hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 26 leh 27 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh shehˉ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve chaw k'oˆ ve chaw, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw mvuhˇ g'aˆ k'o oˇ ve paiˍ ve, paiˍ ve oˇ ve kaꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 3 leh 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo sheˍ ve kaꞈ ngaˆ g'awˆ caˇ k'ai ve, miˬ shaˍ paˇ ve haˉ pui de lo ce ve kaꞈ awˬ yeˬ yeˬ laˇ kaꞈ awˬ geu maˇ nawꞈ ve pa taw suh ve, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ yoˬ law k'o kaꞈ, aˉ chuˇ buiˇ yawˇ htaꞈ hoˆ a piˇ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. A hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo te ve teˇ maˬ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hto maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ awˬ shaˍ hteˇ lonˉ k'oˆ peuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a taˍ ve maˇ heˆ laˇ. A htoꞈ ma ve le, teˇ nyi ne le hpa nyi naˆ meuˉ ve veuꞈ leh, hpui lawˇ hk'oˆ caˇ tuˬ hk'a biˇ te leh caˇ chehˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ paw sha jaˇ. Hpa nyi naˆ meuˉ ve k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw, Liꞈ hpu awˬ co-e hk'aw lo k'o shaˍ hteˇ lonˉ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e g'a k'oˆ k'o, brand deˇ deˇ ve yoˬ, brand. Ciˇ ciˇ cawˇ cawˇ ve maˇ heˆ, shehˆ awˇ chi shehˉ, teˇ ha shehˉ, teˇ hinˉ shehˉ, awˬ meunˍ shehˉ awˬ hk'oˆ ve deˇ deˇ ve. Oˇ hk'e le ve g'a veuꞈ a leh awˬ hk'aw leh teˇ nyi le caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve co ha sho a ve pa taw suh leh hk'aw gaˬ le, mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo gaˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a mawˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ, a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yehˬ te a ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o maˇ te laˇ k'o a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, venˇ a shaw a ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ te ve chaw kaꞈ a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma yehˬ taˍ k'a taˍ ve, haꞈ shaˉ ve, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve hk'a peu-eˬ a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ k'o Liꞈ hpu hk'aw lo a hk'e le yoˬ mehˍ, awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve law le k'o, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh heuˆ gaˇ ve, te gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, yehˇ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, zenˬ hkanˍ gaˇ ve aꞈ tanˍ leh awˬ hk'aw leh, maˇ nawˇ maˇ hteh te teh haˉ gaˇ ve hk'a peu-eˬ, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve a taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a gaˬ nyi k'o, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ yehˬ lonˉ maˇ te-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ maˇ ciˇ tuˬ-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ ca ve, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ laˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oꞈ-e tuˬ ve pa taw miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw, k'o nawˬ ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a hk'e le awˬ yanˇ sho ve awˬ g'aˇ peuˬ ve heuˬ piˇ lawˬ leh, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve, co ha htaꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, mvuhˇ haw aꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e le yoˬ. A hk'e le yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ taˇ ca tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'oˆ-a maˇ hpehꞈ, maˇ g'a caˇ k'oˆ-a maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ k'oˆ-a maˇ taˇ g'a maˇ te g'a, g'a ca ve g'a te ve awˬ yanˇ htaˇ, chi ve aꞈ ceh maˇ peu-eˬ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ mehˍ, a hk'e le maˇ heˆ mehˍ, g'aˇ hteꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ-a laˇ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh sheh g'aw k'ai taˍ ve Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma yeˬ ve chaw, te kuiˬ dawˇ kuiˬ yeˬ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ maˇ heˆ k'o bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, nyi ma yeˬ piˇ k'oˆ ve, te kuiˬ dawˇ kuiˬ kaꞈ yeˬ piˇ k'oˆ ve, g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui bon kanˉ te ve hk'e le hpehꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, yaꞈ sheh teˇ naˆ htaˇ cawˬ nyaˍ ve paoˉ ve awˬ yanˇ htaˇ k'oˆ ve naˉ, g'a tawˆ tuˬ g'a keu kuiˬ g'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e ceh ceh kaꞈ g'a te ve pa taw nawˉ hpawˇ bon maˇ lawˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui te-a ve kanˉ chi a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ bon maˇ cawˬ leh a hk'e le hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuˬ tuˬ hkanˍ hkanˍ te leh chiˇ aꞈ leh te tuˬ loˍ le. Bon kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ chaw commit te-a ve le, commitment te-a ve, chiˇ aꞈ taˍ ve G'uiˬsha le. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ peuˬ a laˇ k'o chiˇ aꞈ tcuh ve, nawˬ chiˇ aꞈ ve chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ caꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve aˬ maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ mehˍ. Ha pa hpfuhˇ chi ma ma g'a tuˬ ve aˬ maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ mehˍ. Koˍ zeˇ nuˇ leh nawˬ ve g'a ve ha pa hpfuhˇ chi hawˍ hk'a hawehꞈ hpehꞈ tuˬ ve k'o, aˬ maˇ hkanˍ chehˇ maˇ cawˬ. Hk'e kaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve, ha pa hpfuhˇ teˇ shehˉ, suhˍ meuˍ hiˉ meuˍ teˇ shehˉ hpaˇ nyi shehˉ hpehꞈ te leh, bon kanˉ hk'a ceh ceh hkehˍ te chehˇ ve, caꞈ k'aꞈ na k'aꞈ leh laˇ, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve laˇ. A hk'e le maˇ heˆ. Awˬ bon cawˬ ve a hk'e le maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi pa taw, chiˇ aꞈ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ leh le, hiˉ poˆ paˆ awˬ g'aˇ hteꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ leh, chiˇ aꞈ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ hui bon kanˉ te maˇ g'a. Chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ. A hk'e le maˇ heˆ. Teˇ hpawˇ G'uiˬsha nyi-a ve, a hk'e le maˇ heˆ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chi a hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve pa k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ chehˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ pehˇ mui te hpehꞈ ve nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, awˬ k'aˉ leh awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aw teꞈ chiˉ te la hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ te tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, peu chehˇ ve, g'aˇ va chehˇ ve, caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ chi a hk'e le maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, maˇ caˉ daꞈ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ maˇ nawꞈ k'o tawˆ baˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ k'oˆ a ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ chi a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ k'oˆ ve awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ a hk'e le maˇ heˆ. Haˉ pui hk'oˆ teh ve yehˬ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ve သဘာဝဘေးဒဏ် k'oˆ loˬ naˉ, ca tawˍ maˇ g'a ve, a shu kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ te a ve pa taw maˇ heˆ, သဘာဝ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, g'aˇ hteꞈ gaˬ la kaꞈ maˇ paˆ e ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve laiˉ ceuˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, mvuhˇ haw meuˆ la ve, ngaˬ hui paˆ uˉ ceˬ lo ngaˬ hui htaꞈ htiˍ la ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, haˉ pui hk'oˆ teh ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw chi a hk'e le maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ sheh hawˉ hk'aw awˬ moˍ bon maˍ kuiˬ kaꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve, Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Eˇliˇyaꞈ ca jehˇ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ ve caˇ tuˬ chi cawˬ chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e la ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve jawˬ mui chi maˇ heˆ, shaˍlonˍ chu chi maˇ heˆ, ngaˬ te caˍ haꞈ k'oˆ ve, ngaˬ caˇ peuˬ nawˬ hui caˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Cawˬ ve awˬ chi maˇ heˆ ve, awˬ yawˇ nehˬ ceh caˇ leh kaꞈ maˇ lawꞈ ve, awˬ yawˇ k'awꞈ te caˍ k'oˆ ve, caˍ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ peu eˬ tcuh k'oˆ ve hk'awꞈ ca yuˬ tuˬ le. A shu kaꞈ haꞈ chehˇ ve, a shu geh ca ca k'oˆ ve le yawˇ. Yawˇ nehˉ maˇ cawˬ leh ngaˬ geh ca lawˬ caˇ la ve, dawˇ nyi kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ na yuˬ ve yoˬ. Awˬ e awˬ yaˇ maˇ peuˬ ciˉ mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ a ve, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ peuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve k'oˆ ve Peˍtruˆ, mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. Yawˇ kaꞈ teˇ hkeh g'a maˇ g'a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, g'awˬ hk'aˆ tuˬ cawˬ ve yawˇ leh toˆ-e, teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a htiˆ te ve maˇ g'a ve awˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ jiˆ k'ai leh geuꞈ hpehˇ-oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Nawˬ hpfuhˇ jaw mawˬ jaw ve a cuˇ leh maˇ na laˇ? G'uiˬsha hkawˇ na leh te-a laˇ? Na leh te piˇ-a ve awˬ. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ leh yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ biˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ haw loꞈ k'oˍ teˇ hkeh k'awꞈ kuˬ leh k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ yuˬ keu kaꞈ nyiˇ hkeh hkeh kaꞈ biˇ leh a laˬ hk'e tuˬ keu-e k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ chaw, a hk'e liˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Na yuˬ-a k'o oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka nehˉ 40 awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ, awˬ caˍ laˇ ve iˉ kaˆ shiˉ htaˇ taw laˇ ve, veuꞈ k'a maˇ cawˬ htaˇ feuˉ laˇ ve, naˬ htaˇ nyi laˇ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ ca nyi la ve, nawˬ hui tehꞈ k'oˆ piˇ ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ moˍ chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ htaˇ, ha k'aˉ leh ga piˇ-aˉ ve ceh, teˇ nyi gaˬ k'o nawˉ kaˬ lo awˬ bon g'a tuˬ dawˇ-a ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law le, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ meh hk'aw pfuhˇ laˬ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh taw piˇ kaꞈ awˬ bon k'oˆ ve a ciˉ kaꞈ maˇ leuˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hui te-aˉ ve nehˉ yawˇ hui maˇ nawˇ. Chi hk'e cawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve law. Nawˬ hui geh lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te cawˬ chehˇ ve yawˇ hui htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve, Bon maˍ liꞈ 15:11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, k'o k'o haˍ ve g'awˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ piˇ-oˆ, ga piˇ-oˆ k'oˆ ve, nawˬ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha chiˇ piˇ-a hk'e yoˬ, G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ 19, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ-a ve hk'e le. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ te piˇ leh ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, a hk'e le maˇ heˆ ve law vaˬ, ngaˬ hui awˬ piˇ-a-oˬ, ponˬ dawˇ ve naˉ, teˇ hkui teˇ hkeh lawˬ la hk'e ve, teˇ hkui teˇ hkeh g'a te ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, a hk'e le maˇ heˆ, ngaˬ hui piˇ ve tanˇ ve ga ve teˇ hpaˍ awˬ bon yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve te kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ ve a ngaˬ hui a k'oˆ laˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hto a laˇ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, a hk'e le maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Teˇ pawˆ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-oˬ leh, yaꞈ sheh ve awˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui tehˇ te leh, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te tuˬ ve le tehꞈ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, chaw yaˇ maˇ kawˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, awˬ pa awˬ e maˇ kawˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, lehˬ bon saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ kawˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ. Nyi maˇ laˇ awˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ laˇ k'o ponˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ laˇ k'o, k'oˆ maˇ na ve htaꞈ taˇ k'oˆ, te maˇ na ve htaꞈ taˇ te. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, mvuhˇmiˬ a jawˇmawˇ a maˇ kawˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ laˇ k'o, maˇ te na ve htaꞈ taˇ te k'oˆ gaˇ ve. Te na ve k'o, aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve te ve. Nawˬ maˇ te na ve htaꞈ nawˬ te leh nawˬ G'uiˬsha maˇ kawˆ kawˆ-e te k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ te ve hk'e nawˬ g'a tuˬ ve k'oˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ shuˉ dawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Shu dawˬ ve maˇ daꞈ lawˬ tehꞈ dawˇ leh, shu tawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chu la ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ shaꞈ teˇ shaꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ, awˬ tsuhˇ hpoˆ cancer hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ daꞈ-o ve yoˬ. Htaꞈ pa taw le, nawˬ te aˉ ve awˬ htaˇ nawˬ dawˬ keu aˉ ve awˬ, vaˇ keu aˉ ve awˬ, g'aˇ hteꞈ vaˇ keu aˉ ve awˬ, chi kuiˬ htaꞈ ma le, e-cigarette laˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ jaˇ ve te ve, awˬ bawˇ k'awehˉ te chawꞈ piˇ awˬ du du ve, shu liꞈ aꞈ kehˉ k'aꞈ oˇ ve nawˬ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ lehˬ, teˇ hk'e tiˉ luˬ e tuˬ ve hk'a dehꞈ te jaw teˇ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve te hpehꞈ-aw te mehˍ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te taˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma g'a gaˇ le, chi ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ shehˆ chi shehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ pa taw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ yanˇ naˇ ngaˬ hui ve yaˇ co-e gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ ve, oˇ chaw mawˇ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ awˬ co-e htaˇ awˬ bon g'a htawˇ, yawˇ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o yaˇ co-e gaˬ k'o yaꞈ k'aw hpuiˇ gaˬ-e tuˬ ve yoˬ. Tzuhˬ bvuhˆ zaꞈ ve le naˍ, fiˍ meuꞈ zaꞈ ve naˍ, teˇ k'o ca k'oˆ maˇ g'a leh g'uˇ leh, buiˇ kuiˬ kawˇ toˇ chehˇ ve naˍ, teˇ k'o maˇ k'oˆ g'a-oˬ naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, awˬ bon maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ka nehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ nuˇ, nyi ma maˇ luˬ leh, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ka nehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a k'oˆ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw, shu maˇ te-a laˇ k'o, hpehꞈ bawˬ la ve le, nyi ma luˬ la ve, ngaˬ tiˉ ve law te laˇ paˍ maˇ cawˬ law dawˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ le, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi pa taw a hk'e le maˇ heˆ naˉ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw, aˬ htoꞈ ma ve awˬ pon G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve le k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve nyiˇ ka nehˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. A shu a le G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'a peu-eˬ aꞈ k'oˆ ve dawˇ paˆ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw mui-a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon yaˇ k'oˆ k'o ngaˬ bon yaˇ maˇ heˆ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, bon yaˇ maˇ hpehꞈ ceh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, yoˬ laˇ. Bon yaˇ maˇ hpehꞈ ceh ceh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Pehˇ tuˇ yaˇ kaꞈ bon yaˇ k'oˆ ve law teˇ hpaˍ hpaˍ bon yaˇ maˇ heˆ. Bon yaˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ bon oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve nyiˇ k'awˇ leh hiˉ leh k'awˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o ngaˬ hui yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve k'oˆ ve, grace k'oˆ ve le. Lehˬ teˇ hkawˇ ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'a meuˍ shehˆ chi hkawꞈ shehˆ chi suhˍ awˬ hk'aw lo amazing grace k'oˆ ve le. Ngaˬ hk'e haiˬ ve chaw htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma cawˇ ve Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ-a k'oˆ ve chaw Daˍviˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ-a maˇ k'oˆ. Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma daꞈ le. Chaw a nehˉ tiˇ pehˍ ve awˬ maꞈ bawˆ paˍ, haˉ chaw haˉ pa nehˉ te sheˍ ve a, Beˍtaˍsheˍbaˆ le. Shu awˬ hpawˇ nehˉ tiˇ pehˍ sheˍ ve a, Uˇliˇyaꞈ nehˉ yawˇ suh tuˬ te ve a. G'uiˬsha hkawˇ nehˉ maˇ na, chaw shiˍ taˇ g'awˆ k'oˆ ve maˇ na leh yawˇ chaw shiˍ g'awˆ ve pa taw chaw suhˍ meuˍ g'aˇ naˬ beuˬ gaˬ suh ve, awˬ miˇ ma nehˉ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Haꞈ te G'uiˬsha nyi ma cawˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve law oˇ hk'e te k'o yoˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh ve, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw ceh tiˉ Daˍviˆ chi awˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma daꞈ le Hkriꞈ yaˇ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ ve, yaꞈ sheh k'a meuˍ liꞈ shehˆ chi suhˍ k'oˆ ve kaꞈ Amazing Grace bvuhꞈ paˍ kaꞈ John Newton, chaw vuiˬ hawˇ ve, luˬ k'oˍ kuˇ ve chaw hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ beh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ vaˇ meuˇ hk'a shuˍ hpu la tuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ ve, oˇ ve awˬ ngaˬ hui te g'a ve mehˆ G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a htaˇ ngaˬ hui awˬ bon yaˇ hpehꞈ ve, pa taw bon yaˇ hpehꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ gaˬ hk'a dehꞈ tawˆ a taꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'o maˇ g'a ve awˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a leh ngaˬ hui awˬ bon yaˇ yoˬ-ehˍ. Chi pa taw bon yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ chi awˬ htoꞈ ma ve le, haiˬ ve htaꞈ maˇ heˆ. Haiˬ ve htaꞈ te aˉ ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ponˬ laˇ-oˬ ve pa taw, awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon awˬ hk'aw lo ve daꞈ ve kanˉ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve a hk'e le maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo, 2 awˬ hk'aw lo, 2 Tiˆmoˉseˍ 4:2 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, bon g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ, deˇ maˍ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o, awˬ yanˇ g'a kaꞈ maˇ g'a, bon g'aˇ hteꞈ maˍ ceˇ, bon maˍ ve k'oˆ chi a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo pai kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ nyi ma pai tcuh gaˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ tcuh chehˇ ve pa taw, bon maˍ paˍ kaꞈ a hk'e le maˇ heˆ hk'a leh maˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maˍ paˍ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a kaˇ law k'o, maˇ k'ai peu k'o a shu k'ai-o k'oˆ ve chi pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve hkui sheh hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka nehˉ 13, 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh a kuˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, kuˬ tuˬ awˬ pon k'o G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a shiˍ ve, shiˍ gaˇ k'o maˍ laˇ paˍ loˍ ve, maˍ laˇ paˍ k'o ngaˬ hui g'a k'ai peu tuˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon k'ai peu tuˬ kaꞈ loˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te ve a hk'e le maˇ heˆ. Naˆ uˉ lo te ve 10 hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ awˬ ha nyi ve, pa maˇ lo te chehˇ ve, pa maˇ oˇ suh lo te chehˇ ve, shawˉ hpaˍ nyi Christmas gaˬ teˇ pawˆ a k'awꞈ te tuˬ sheˍ. 10 hk'awꞈ kaꞈ gaˬ-oˬ, 11 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 12 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ te ve chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ nyiˉ te tcuh ve maˇ heˆ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ la tuˬ yoˬ. Vaˇ cehˬ te ve hk'e yoˬ. Vaˇ cehˬ te ve awˬ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ nawˬ ca teꞈ la dawˇ maˇ teꞈ laˇ. K'awꞈ teꞈ a laˇ gaˬ k'o, bvuhˇ hehꞈ te teꞈ tawˆ la ve vaˇ teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ nyiˇ hk'awꞈ maˇ teꞈ la ve nawˬ nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Teꞈ a laˇ k'o, teꞈ k'ai ve oˇ ve htaꞈ dawˇ law leh nyi ma maˇ luˬ, a hk'e le maˇ heˆ. Ha lehˬ bon hkawˇ te ve hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ loˬ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˇ puiˉ pfuhˇ maˇ ca puiˉ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ ma te le. Oˇ yehˬ k'oˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, a shu yawˇ ve bawehˇ iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ aˉ k'aꞈ yehˬ kaꞈ te te k'o, a shu htaˇ Laˇ huˍ k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ k'o chaw oˇ hk'aˆ jaˇ awˬ te ve, te te k'o zuhꞈ kuiˬ bawehˇ paˇ gaˬ la ve naˉ, awˬ htaiˍ shaˍ mvuh laˇ k'o shaˍ awˬ paˇ lo teh la, chaw yaˇ chi daꞈ jaˇ ve te ve k'oˆ gaˇ ve, chehˇ sha ve pyawˬ ve ngaˬ hui te ve, aˬ htoꞈ ma loˍ ve hk'a peuˬ ca keu ve, hawˇ jaˇ k'o ehˉ kawˇ keu ve, gawˬ ve dawˬ gaˇ k'o yehˬ hkehˇ teˇ taˍ teh ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ ready ngaˬ hui geh cawˬ la tuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ca leh te leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw aˉ hk'awꞈ tiˉ k'oꞈ e gaˇ ve maˇ laˇ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, oˇ hawˇ jaˇ hawˇ jaˇ, oˇ a seˍ maˇ piˍ aˉ hk'awꞈ jehˇ k'o g'a jehˇ, aˉ hk'awꞈ lo gaˬ la k'o nyi ma k'awehˬ k'ai k'ai ve naˉ, yehˬ daꞈ daꞈ maˇ daꞈ daꞈ a shu ve yehˬ k'o k'awehˬ k'ai k'ai ve. Oˇ k'o ngaˬ hui nyi ma k'awehˬ k'ai k'ai ve awˬ ti chi g'a teh haˉ tuˬ ve k'o, aˉ hk'aw maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hawˬ tehˬ. Teˇ haˉ teˇ haˉ ngaˬ hui maˇ zuhꞈ, teˇ pawˆ pawˆ k'ai chehˇ htaˇ ca zuhꞈ aˉ ve peuˬ k'o k'oꞈ la, a shu aˉ hk'aw k'awꞈ la ve, miˬguiˬ chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hawˬ tehˬ yoˬ. Tawˇ a le. Ngaˬ hui ve yehˬ miˬguiˬ mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hawˬ tehˬ yoˬ. Hkui maw maw zuhꞈ maˇ hpehꞈ, chi maw maw chehˇ maˇ hpehꞈ, g'a teh tuˬ ve a shu yawˇ ve yehˬ g'a k'oꞈ e tuˬ ve, nawˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon gu chehˇ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma keu a gaˇ le. Teˇ ceuˬ le le hk'a cehˬ keu a gaˇ k'o, a shu keu laˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ maˇ keu laˇ-oˬ ve, shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuꞈ keu cawˬ tuˬ ve awˬ pon, nawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon, chaw kaˬ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui maˇ te leh maˇ piˇ k'o, maˇ taˇ k'o, maˇ te k'o, nawˬ kaˬ lo maˇ cawˬ. Nawˬ kaˬ lo cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, ca taw bon kanˉ te ve htaꞈ nyi ma taˇ luˬ, taˇ hpehꞈ bawˬ, nyi ma taˇ ce, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve le. Bon kanˉ te ve a hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve, nawˬ kaˬ lo ngaˬ hui tuˇ co taˍ taiˍ chehˇ tuˬ ve awˬ ti lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon nawˬ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, nyiˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ taˍ ve le. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ te jawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui te ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ a ciˉ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ tehꞈ, awˬ bon, awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Bon kanˉ te ve, bon hkawˇ na ve, bon hkawˇ pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ nuˇ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, a hk'e le maˇ heˆ ve awˬ bon cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, maˇ maw maw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ kawˆ. Nawˬ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ neˇ haiˬ lehˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo baˬ keu leh, 12 hk'a gaˬ fawˉ mehˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suh htaˇ gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ nawˬ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw haˍ ve fawˉ mehˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ kaꞈ, yaꞈ piˇ ceˇ taˇ kawˆ. A hk'e le maˇ heˆ oˇ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ, a hk'e le maˇ heˆ, co ha teꞈ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ, chi teˇ shiˉ bon lawˬ la ve, a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. အချည်းနှီး မဖြစ်စေနဲ့, အကျိုးမရှိဘဲ မဖြစ်စေနဲ့. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve teˇ hpaˍ chi, a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve k'o, awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon cawˬ ve chi ve htaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ te-oˆ. Suh law hk'a tiꞈ te-oˆ. Teh baˬ tuˬ ve awˬ pon, hawˍ tehˬ awˬ hk'aw lo chi ma ma taˇ te keu. Nawˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve pa taw leh, nawˬ ve yehˬ awˬ pon ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo gu law haˍ laˇ tuˬ ve, teh law haˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a hk'e le ve awˬ bon maˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, a hk'e le ve awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ bon a ciˉ ciˉ cawˬ ve awˬ pon yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon ceh hpehꞈ leh, nyiˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ jaˇ ve, a hk'e le maˇ heˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ nyi le le te leh, chi beuꞈ kaꞈ awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ nyi le le a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.